Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau review Blockhead Transformers versi Galaxy Defender ke-1. Tapi sebelumnya aku mendapatkan yang ini nih, Prow dan Optimus. Sekarang ayo kita unboxing lagi. Let's go! Dan ini dia. Ya teman-teman, aku sebelumnya mendapatkan ini dan juga ini. Ayo kita unboxing. Lihat, wow, banyak banget. Teman-teman, kita bisa dapat ini enggak ya? Coba lihat yang ini. Kayaknya keras banget. Kayaknya susah. Oke, kita ambil bukunya dulu. Kita lagi. Mobil Optimus. Mobil Optimus, guys. Yeay, mobil Optimus. Sekarang ayo kita ambil ininya. Wow, ini dia koinnya. Ini ya. Oke teman-teman, langsung aja kita rakit. Let's go. Dan ini dia guys, mobil Optimusnya. Wah, ini bisa ke belakang ya. Oke teman-teman, sekarang aku mendapatkan mobil Optimus. Sekarang ayo kita simpan di sini. Sekarang ayo kita lanjut ke box berikutnya. Box yang berikutnya. Aku mau yang mana lagi ya? Aku mau mendapatkan yang ini. Ayo, nah, lihat yang ini. Susah. Nani? Buset, bisa kayak gini nih. Apa lagi? Ini kenapa ya? Nah, apa lagi? Ironhide guys. Berarti kita dapetin koin loh. Berarti kita dapat 3 koin ya. 3 koin guys. Kita dapat Ironhide. Bisa dapat Ironhide. Buset, dapat Ironhide tuh. Dapat Ironhide. Buset, dapat 1. Koin Megatron guys. Koin Megatron loh. Mantep nih. 2 koin ini bisa buat beli ayam goreng. Bercanda. Sekarang ayo kita langsung rakit.
Ayo guys, kita langsung aja ragit. Ready, set, go. Nah, ini dia teman-teman, Iron High dan koin Megatronnya. Wow. Kita simpan. Sekarang kita dapat yang ini. Ayo kita terus ini koinnya sama ininya juga. Hap. Dan sekarang ayo kita buka lagi yang ini. Siap-siap teman-teman. Susah banget itu guys, yang ke satu tapi ketiga gampang banget. Oke. Kita berapa lagi? Semoga secret. Ini siapa lagi? Bumblebee. Buset, Bumblebee nih. Bumblebee guys. Wow. Bumblebee. Wow. Ayo sekarang kita lihat boxnya. Waduh, itu. Pakai spinner. Oke teman-teman, langsung aja kita ragit. Ini dia teman-teman senjatanya kayak gini. Wow. Lihat Bumblebee-nya. Ya udah kita lanjut ke box yang kali ini. Kali ini aku akan yang ini. Ayo. Bisa lu. NANI? Gampil. Dapat remnya belum keras loh. Dapat Megatron lagi. Yuhu. Dapat Megatron lagi. Buset, aku udah dapetin yang buka gampil. Oh, ini kali ini yang versi Galaxy yang super duper secret ini nih. Mana? Emang iya. Yang warnanya berkilau. Lihat. Oke teman-teman, langsung aja kita rakit Megatron ini. Yang ini nih, biasa lagi. Ready, go! Nah teman-teman, satu lagi ya, yang terakhir. Aku mau yang mana lagi ya? Cap tutup kembang kuncup.
udah keras. Tadi mah gak keras. Tadi yang Bumblebee. Kalau yang Megatron, Megatron gampang. Kepek. Swing it. Yo. Apa lagi nih? Lah. Ini lagi. Thunder Cracker. Nah, Cracker. Iya. Lagi. Thunder Cracker lagi. Nah, ada deh. Langsung aja kita lagi. Sliding. Ready, go. Langsung aja. Nah, ini dia teman-teman. Thunder Cracker-nya. Dapat apa aja kak tadi? Tadi Yang pertama dapat yang pertama tadi dapat ya, kalau mobilnya Megatron. Mobilnya Optimus Prime. yang pertama aku dapat mobil Optimus Prime yang tembakan yang bisa diginiin. Terus Yang kedua tadi aku dapat apa ya? Ironhide. Yang ini nih, yang ada ininya nih. Terus aku ya dapat Bumblebee. Terus aku dapat Megatron lagi. dan Thunder Cracker. Sekarang kita sudahan dulu ya. Kapan-kapan aku akan bikin lagi. Dadah. Klik